Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam keberkatan ya. Salam daripada 3M Auto Workshop Tuaran yang terletak di hadapan Serbe Express Tuaran selepas bulatan kuda Tuaran ya. Jadi alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian di mana Saga FLX ataupun Saga Plus dia punya masalah signal sebenarnya. So, persoalan dia sekarang adalah adakah dia masalah signal, hazard, ataupun switch signal, ataupun flasher. Nah, jadi ini antara persoalan yang kita akan bahas. Jadi sebelum apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita berselawat ke atas Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi sekarang ini kita mau membahas masalah ini kereta, masalah signal. Dan atas dasar dua, satu memang masalah signal. Yang kedua, masalah dia adalah permintaan seorang kita punya TikToker, ada apa TikTok? Saya punya follower, dia minta saya untuk kalau tengok, abang nak tanya bolehkah nak cek signal lampu, cek pakai test pen signal ada berapa wayar lampu, berapa wayar, warna berapa wayar dan lampu warna apa. Jadi terlalu susah untuk dijawab satu-satu. Si Abin apa ini ya? Nggak tahu dia orang mana nih. Abin Fobayan hijau. Jadi kita akan berkongsi sekarang ini ada dua kategori. Satu adalah diagram wiring untuk hazard and signal biasa punya, yang normal, bukan yang ikut Kempro punya. Kempro punya kita bahas di lain hari, mungkin besok. Hari ini kita cerita asas dulu. Jadi hari ini kita akan cerita asas bersifat tutorial, bukan bersifat troubleshoot, bukan bersifat edukasi saja, lebih bercorak kepada tutorial. Kita akan cek macam mana cara kerja signal nih. Apa komponen yang ada dalam signal? Kenapa signal itu pandai blinking? Siapa yang bagi timer dengan dia? Jadi antara benda yang kita akan bahas di sini adalah apakah perbezaan signal biasa, kereta biasa macam Isuzu dia pakai signal biasa. Yang ini special punya case macam FLX. Tapi kita akan belajar secara tutorial untuk yang asas dulu. Bagaimanakah sistem asas signal bekerja dengan hazard bekerja. Jadi di hadapan saya nih, saya ada nyatakan di sini, coba kita tengok. Oke. Yang pertama kalau kita tengok bateri kunci. Dan ini adalah flasher. Flasher itu yang ini. Flasher ini fungsinya adalah membuat kedipan, membuat kedipan. Mana satu flasher lagi? Ini flasher. Oke. Membuat ini flasher duduk sini. Flasher ini dia ada 3 kaki ya. Coba kameramen sini. 3 kaki. Dia ada kaki nomor 31, nomor 49, nomor output di 49. Nah, kisahlah apa nomor, pokoknya dia ada positif, dia ada negatif, dia ada output positif. Oke, jadi sekarang ini kita akan matikan dulu setia kereta bising. Tidak apa? Hold dulu. Oke, jadi sekarang ini kita akan membahas diagram secara asas dulu, di mana kita mau pahami asas dulu. Yang mana kenapa kereta ini signal dah hidup. Kadang-kadang kita on kunci, kita tekan dulu signal baru dia boleh hidup. Kita mau tahu kenapa. Jadi untuk membahas hari ini lebih kepada tutorial saja. Troubleshoot mungkin kita akan buat konten lain. Kita mau tahu secara tutorialnya. Bagaimana cara kita menguji relay flasher. Bagaimana kita mengetahui jalan kerjanya ini signal ini sendiri. Oke, di hadapan saya jelas daripada kunci, fuse ada 15 ampere lah. Untuk kereta biasanya ada juga yang 10, tengok jenis kereta. Lepas itu dia flasher yang ini, dia kena ada flasher, dia yang menghasilkan kedipan. Tak tuk, tak tuk, tak tuk. Tak tuk, tak tuk itu ini yang buat. Jadi maksudnya di dalam ini dia mesti ada elektronik. Flasher dia ada 2. Satu menggunakan flasher elektronik. Aduh, pennya pun. Satu lagi flasher jenis termo. Termo ini dia pakai spring saya di dalam, tapi yang kita ini lebih kepada flasher elektronik. Di dalamnya ada elektronik. Kita akan buka. Coba mana yang sudah terbuka tuh? Kita akan tengok yang flasher yang rosak. Contoh flasher yang rosak kita tengok. Di dalamnya dia ada satu elektronik. Kalau boleh kita akan buka dulu. Kita cari dulu flasher yang rosak. Kita nak bagi nampak di dalam tu flasher macam mana.
Oke, kasih hold dulu, kita cari dulu yang rusak supaya senang kita buat konten. Oke, ini adalah flasher. Coba kita tengok kameramen. Ini ada flasher, di dalamnya adalah gabungan relay dan juga elektronik. Di dalam elektronik dia ada IC integrated circuit, dia ada perintang tetap, dia ada kapasitor seramik dan juga kapasitor jenis kertas, dan gabungan ini menghasilkan timer. Dan timer ini dihantar kepada relay tadi untuk dia tatu. Jadi kalau rosak dia punya elektronik, dia tidak dapat tatu. Ini yang rusak. Ini adalah kancil punya, walaupun dia brand apa nih, Denso, tapi kalau sudah umur 25 tahun, tidak ada itu Densonya, rusak juga. Oke, jadi ini dia punya kedudukan. Yang ini relay bagus. Ini adalah Saga FLX punya sana. Ini relay dia. Oke, relay dia Saga FLX. Dia duduk di sini relay flasher itu. Coba kameramen sini. Ini dia bersifat troubleshoot. Kita hanya bersifat tutorial dulu. Oke, flasher itu duduk sini. Paling atas untuk ini, nampak biru nih. Dia duduk situ. Untuk flasher nih. So hari ini kita tidak troubleshoot dulu untuk kereta ini. Kenapa dia jadi begitu signalnya? Kita lebih bersifat tutorial. Jadi kita pahami dulu diagram asas. Oke, flasher nih kalau kita nampak positif masuk sini. Oke, positif masuk. Ini positif. Ini pun positif. Aduh, pen pun tidak boleh. Oke, positif masuk ke flasher. Oke, masuk dalam flasher positif. Lepas tu di sini negatif, dia direct grounding. Lepas tu hasil daripada elektrik positif dan negatif dia akan keluar output. Output ini akan berfungsi setelah ada beban. Tatu. Kalau tidak ada beban dia tidak akan bunyi tatu juga. Oke? Jadi sekarang ini hazard tu yang ini, yang signal nih. Hazard switch yang ini. Kameramen boleh nih. Saya ambil dulu Hazard tu yang ini. Untuk kereta nih, hazard. Ini hazard switch. Ini hazard, ini. Cuma Saga FLX dia ada 8 wire, tak silap saya, 8 wire. Tapi kalau ikut normal sebenarnya 3 wire sejak asasnya. Sebab itu kita mau pahami untuk kereta-kereta Isuzu, kereta Kenari, kereta Kelisa, kereta Myvi sebenarnya wirenya tidak banyak. Hanya Kempro sahaja wiringnya banyak untuk hazard. Kenapa? Kita akan bahas di next time. So, kita hari ini bersifat tutorial. Jadi kenapa saya bahas dulu tentang ini supaya kita paham asas dulu. So kita terus bahas kenapa Saga FLX 8 wire. Wire untuk apa tuh? Crowded betul. Kalau ikut betul 3 wire saja. Satu hazard output keluar yang ini, yang tengah nih, apa? Tengah, nih. Kameramen ke sini dekat sedikit Tengah. Ini yang tengah nih pergi sini, ini tengah. Wire nih pergi. Hazard tadi. Lepas tu hazard dia ada lampu kanan dan juga left kiri. Lepas tu sambung dengan lampu depan tu lah. Di sini ada switch. Kita tekan dia sentuh dua-dua beginilah. Bila kita tekan switch, otomatis touching dua-dua nih, touching. Bila kita tekan hazard tu, kita tekan hazard nih, otomatis tembaga di belakang akan sentuh, otomatis lampu kiri kanan depan belakang akan hidup. Itu asasnya 3 wire saja. Tapi kenapa Saga FLX 8? Itu nanti kita akan bahas di bagian penggambaran troubleshoot pula. Perbezaan antara hazard signal Saga FLX dengan kereta-kereta Jepun yang lain. Kenapa kereta Jepun 4 wire, 3 wire saja? Kenapa dia sampai 8 wire? Apakah dia punya safety di situ? Apa kelebihan dan keburukan dia? Oke. Jadi kita akan bahas tutorial. Jadi kita sebelum tutorial ke sana, kita akan bahas dulu diagram dia. Hazard tu akan masuk terus pergi lampu signal dia. Nah, ini lampu lah, lampu dia akan blinking. Blinking, keluar cahaya lah sini. Ada 4 kan? Ini kira-kira depan belakang lah. Dan satu lagi ada switch signal. Switch signalnya kiri kanan sama juga 3 wire dia sepatutnya. Ini daripada hazard masuk, ini asas saja. Yang signal switch itu yang inilah untuk proton. Kameramen sini, ya. Kan proton sebelah kiri dia punya signal. Ini kita tidak bersifat ini, nanti kita kaji besok lagi punya penggambaran. Oke? Ini signal kiri, ini kiri, kanan, kiri, kanan. Oke? Jadi itu switchnya sebelah kiri. Alright? Jadi bila kita pergi kiri, dia akan sambung kiri lah. Dia akan pergi kiri dan kanan. Dia ikut tengoklah, kalau kau pergi kiri lah dia, kau pergi kanan lah dia. Kameramen dekat, jangan terlalu jauh. Sini dekat sikit. Ya. Jadi sini masuk, ini pergi mentol. Kalau kita signal pergi kiri, dia pergi kiri. Jadi ini switch signal dia. Ini tekan tekan satu kali, dua-dua touching, ini tengok kau mau kiri, pergi kanan. Jadi hari ini setelah kita memahami asas saja ya. Yang crowded sangat tuh nanti besoknya lagi. Insyaallah kalau ada masa kita buat penggambaran asas. Jadi tutorialnya ada di hadapan. Tujuan tutorial yang dibuat adalah untuk menentukan sama ada flasher ini bagus ataupun tidak. Itu satu.
Yang kedua, untuk kita melihat lebih jelas bagaimana signal itu berfungsi. Yang ketiga, menyahut cabaran customer saya punya follower dari TikTok tadi itu, dia minta saya buat untuk signal dulu. Lampu nanti kita buat, inti untuk signal saja. So, sekarang ini kita akan buat tutorial. Yang penting kita perlu 2 biji mentol. Cameraman sini. 2 biji mentol ini. Jumper, kiri, positif dan negatif. Oke, ini adalah untuk signal hazard, umpama hazard lah. Yang ini untuk signal signal tangan punya itu, yang kiri kanan ini hazard, emergency punya. Dan kita perlu ada satu relay. Relay itu duduk sini. Relay hazard. Dan kita perlu ada lebih kurang 6 wire kapit buaya. Nah, jangan cari buaya betul-betul. Oke, kita cari kapit buaya ini yang rusak. Nanti kita akan uji di mana rusaknya. Oke, ini dan ini. Oke, kita ada 4 wire. Jadi kita akan buat positif, kita akan sambung di positif. Hati-hati. Nah, ini cara kita menguji flash oke ke tidak. Menggunakan sistem diagram semudah inilah. Yang kedua, negatif pun sini jangan tertouching lah ya. So, ini kita tolak tepi dulu yang rusak ini kancil punya. Kita tolak tepi. So, pertama kita buat begini. Positif, ini negatif, ini positif. Oke. Kita ambil wire. Negatif, kita sambung negatif sebelah 49 negatif, Pak, betul? Tengok di sana 49 negatif, betul? Oke, kita sambung negatif 49. Tengok nomor dia ada 49, kasih flash dulu, mungkin orang tahu apa baik kau cakap ni. Tu nampak 49 negatif. Nampak? Hah? 49 positif. Oke, 49 positif. Ni nampak? 49 positif. 31 negatif. Oke? Jelas ya? Oke, jadi kita akan sambung. Oke, negatif adalah 31, kita sambung bagian negatif. Oke, ini cara tutorial lah, bukan troubleshoot punya. Besok kita buat troubleshoot. Kenapa lah kereta ini dibikin 8 wire. Kita cerita pasal tutorial saja ini hari. Macam mana kita mau menguji nih, flash oke ke tidak, dan bagaimana kerjanya sebenarnya ini barang. Oke, negatif dengan negatif. Positif, tadi 49, kita jepit. 49 lah, nampak 49, kita jepit lah. Nampak 49. Positif ya. Positif kita jepit positif. Ini jepit sini. Alright. Lepas tu kita ambil mentol. Mentol ini tak kira terbalik ke apa kan tak kisah. Okey, yang ini kita nyatakan untuk biru ni kita bagi dia negatif. Nah, tak apalah, negatif pun boleh, terbalik pun boleh, tak kisah. Kalau mentol ni lah. Okey. Kita jepit bahagian negatif. Negatif sini. Okey. Putih ni adalah positif. Untuk mentol lah. Tak kira lah positif biru tak kisah. Yang penting dia ada positif negatifnya. Okey, kita cucuk sini. Kita cucuk sini ya. Positif. Ini contoh sajalah, lebih mudah. Okey, jelas ah. Untuk yang sebelah sana pun sama juga. Kita cucuk sini, cucuk pin, kameraman dekat. Kita cucuk sini. Lepas tu negatif pun kita cucuk sini. Okey, lepas tu negatif, positif, putih kita letak balik sini. Kita letak lagi balik positif seperti biasa, kita jepit di sini. Nah, contoh, sorry. Salah. Sorry. Sini. Negatif kita jepit sini. Alamak. Macam ni lah. Yang ini pun salah ya. Minta maaf terlalu banyak pikir. Yang ini satu ni adalah sorry. Sekejap kasih hold dulu. Okey, yang tadi itu ini negatif ni pergi sini. Negatif. Okey, negatif kita cucuk di negatif sini. Yang positif kita cucuk di kaki. Tengok sana kameraman, kaki berapa positif output? 49E. Coba sini, 49E betul? Nah, ini 49 kameraman. 49E. Jadi ini positif kita letak sini. Oke. Oke, gini. Letak ini satu nih kita jepit juga. Kameraman boleh nampak tidak ganggu mata ya? Oke. So dia akan jadi seperti ini. So ini adalah contoh. Kalau dia ini sepatutnya wire putih dua-dua ini dia input masuk di sini baru dia separate dua. Ini umpama hazard, yang ini umpama signal di tangan. Jadi kita mau tahu dia signal oke ke tidak, kita buat seperti ini bahwa menunjukkan signal oke. Yang paling penting adalah ada positif, ada negatif, ada output positif. Negatif satu nih direct pergi grounding, macam mana dalam signal nih. Negatif nih direct, ini mentol nih. Ini bukan saya yang buat jadi susah. Jadi kita tengok sini, ini negatif.
Ini negatif. Jadi ini positif. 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 Ini negatif. Ini negatif. Negatif. Jadi mentol akan menyala, negatif sudah direct grounding. So, sekarang ini kita menengok macam mana kita tengok kereta ini signal flashnya oke. Jadi kita tidak boleh ganti flash lah. Oke, boleh tengok satu kali lagi saya ulang, mungkin tidak berapa jelas. Satu kali lagi saya ulang. Oke. Kita akan matikan dulu bahagian power. Oke. Kita ulang balik ya supaya nampak jelas kan. Oke, kita nampak jelas, kita susun balik. Oke. Oke, kita susun balik. Oke, kita susun balik. Kasih satu-satu ya. Oke. Alright. Oke, kita buat begini. Ini satu, wire 2, flasher di sini, sini. Oke. Jadi yang perlu kita tahu seperti inilah. Dia ada positif dengan negatif. Jadi negatif kita akan cocok di sini. Seperti biasa tadi. Oke, ini pun kita cocok negatif di sini. Mana-mana pun boleh, yang penting kita paham lah. Oke. Positif kita jepit sini. Lepas itu kita jepit di sini. 49 positif, tengok sana, betul lah? 49. Nampak? Oke, 49 positif. Sebab kalau terbalik dia tidak mau hidup. Oke. Contoh gini. Oke, negatif kita sambung di ini negatif. Oke. Lepas tu yang putih kita sambung di yang putih ini. Oke, contohlah. Kalau terbalik sudah tadi 49 di sini. 31 kan 49. Negatif adalah 49, betul? 49 ke berapa? Tengok sana. Positif 49. 31 negatif. Ini negatif, sorry. Ini sorry, salah sudah kita. Ini negatif di sini ya. Maaf ya saudara. Ataulah kita mau balik sudah ini. Oke. Negatif sana. Lepas itu positif di sini, satu mentol lagi kita jepit sini. Oke. Nampak jelas ya? Inilah macam mana sistem itu berfungsi. Oke. Positif dan negatif. Jadi positif tuh kaki 49. Negatif ialah kaki 31. Berapa nih? 31 adalah negatif, 49 adalah positif. Oke. Jadi kita tengok relay yang rosak pula ini. Betul ke relay ini rosak? Dia bukan relay ini rosak 100%, tapi relay ini pandai, tidak ada blinkingnya. Laju sih dia. So kita akan nampak relay ini berfungsi. Kita akan kasih telanjang begini. Jadi kita akan matikan dulu. Oke, kita kasih mati. Terus itu kita pindahkan. Alright. Kita akan buat begini. Sini dia punya code lain-lain. Kita kalau sudah tes, kita tengok tes ini kita keluarkan yang bagus punya FLX. Kita pas ini kita tes. Ini jepit. Alright. Itu nampak. Ini kita tengok teman-teman. Nampak? Tuh mentol. Bergetar dia. Nampak getaran tuh? Nampak vibration tuh sini. Tapi merangkan itu. Nampak nih. Kita pasang dua. Kadang dia oke, kadang dia tak oke. Kadang dia oke tuh, kadang dia oke, kadang dia tidak oke. Orang dia tak mengadu. Dia pandai laju, pandai tidak. Nih, tampak spring nih, dia pada short. Tuh, nampak lagi? Tiba-tiba lagi laju. Tuh, nampak spring tuh. Pandai dia laju. Lama-lama dia short. Tuh, dia makin laju. Dia pandai gila-gila. Lama-lama, kalau ini emergency, kalau dia orang kan mana ada orang kasih duit mentol. Tuh, makin laju lagi dia. Nampak tuh? Kalau dia satu lagi gila. Kalau sebelahnya kiri signal tidak boleh. Orang itu mengadu, dia bilang bila kita signal kiri, dia jadi begini. Dia jadi begini. Tuh, jadi begitu. Kalau kita signal ke kiri, ini sih apa? Jadi orang boleh accident ke tidak? Boleh accident. Tengok nih. Tuh, macam cengkerik. Kalau dia tekan tekan hazard, baru jangan begini. Kadang-kadang dia oke tuh, kadang dia laju. Nampak? Nampak? Tengok tuh, nampak spring tuh, laju betul. Kalau kita begini jadi gila sudah. Dan kira lah, ini pun sama juga, kita tukar sebelah aja. Dia signal pergi kiri pun tak boleh berkelingking. Dia jadi begini, nampak? Dia menyala terus. Jadi kalau dia signal pergi kanan,
Dekat kanan, dia jadi gini. Nah, ini menunjukkan relay bermasalah. Oke? Nah, jadi kita sekarang ini kita mau tengok relay yang bagus. Coba buka satu orang tengok di dalam isi perutnya. Kita hold dulu, kurangkan duration, kita kasih telanjang. Oke, Assalamualaikum. Ini relay yang rusak tadi. Jangan kasih mata saya silau. Oke, ini yang tadi lidahnya rusak. Kita tengok yang relay flash yang bagus. Nampak tuh? Dia cantik ya. Tengok tuh dia punya gerakan macam jantung punya injap tuh. Boleh nampak kah? Nampak? Nampak tuh dia gerak-gerak. Dia ada relay, dia ada IC di dalam. So kalau kita letak satu pun orang tuh signal sebelah aja, walaupun mentolnya mati asal sebelah kiri, dia tetap masih hidup blinking. Kalau andai kata sebelah kiri dia pergi, dia masih blinking. Kalau di sebelah kiri dia pergi signal, contoh 2 biji mentol dia tetap cantik. Contoh dia mati mentol pun tetap dia masih begini-gini. Coba tengok, cuma dia ada laju sedikit. Nampak tuh? Dia laju sedikit, nampak? Boleh nampak kak? Saya boleh. Ini. Kita tengok yang lain tadi, kalau flash yang rusak, kita try lagi tukar, kita pindahkan di sebelah. Oke, kita pindahkan sebelah nih. Ini, try. Tengok nih, ke sebelah. Sorry ya. Oke, tengok nih. Kita try. Satu kali lagi yang rusak nih. Dapat. Tuh. Vibrate-nya. Itu tengok di lampu tuh. Itu menandakan flash yang rusak. Oke. Jadi itu saja sekadar konten hari ini. Insyaallah secara tutorial. Tutorial ini banyak kita ajar satu-satu, rencana kita uji. Kalau secara edukasi dan troubleshoot nih lebih kurang campuran sedikit lah troubleshoot. Ya. Jadi kita cabut dan insyaallah next time kita akan nampak lagi diagram dia dan perbezaan antara diagram signal dan hazard light untuk kereta FLX tidak sama ya. Dia punya diagram tidak sama. Ini untuk kereta-kereta Jepun punya lebih kurang gini. Tapi untuk kereta Kempro dia berbeza 8 wire. Nanti insyaallah nanti kita akan bagi dua ini. Apa bezanya? Kita akan lukis balik. Apa bezanya ini? Satu ini menggunakan 3 wire saja. 1, 2, 3. Tapi yang ini adalah 8 wire. Betul? 8 wire. Coba tengok pin. Tengok pin ini banyak sangat. Hazard tuh. Tengok berapa wire tuh. Kenapa sampai banyak wire? Nanti kita akan kaji troubleshoot dan kenapa perlu banyak wire sampai begini sekali. Tuh nampak berapa pin wirenya tuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 wire. Tapi yang dipakai 6 wire saja. Yang ini 3 wire. Sebenarnya asasnya 3 wire saja. 1 input, 2 output. Kiri dan kanan. 1 dari flash input, sana berbagi 2. Itu sih asasnya. Tapi kenapa Kempro berbeza? Apakah kelebihan dan apa keburukannya? Begitu juga yang asasnya apa kelebihan dan apa keburukannya. Jadi dengan masa yang sama kita sama-sama belajar flash. Macam mana flash itu bekerja, di mana flash ini ada 2, satu flash secara elektronik, satu lagi flash jenis termo. Termo ini jenis yang pakai tiada elektronik, dia pakai perintang saja di dalam, dia pakai itu gegelung. Oke, jadi itu saja untuk konten hari ini insyaallah. Jadi sekiranya konten ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share, ataupun boleh komen-komen. Anda juga mungkin menghadapi masalah signal yang sudah ganti flash, mungkin sudah ganti macam-macam. Kadang-kadang flash saja rusak, kadang-kadang masalah mungkin fuse saja. Jadi boleh komen di bawah. Mungkin Anda pengguna Saga FLX yang menghadapi masalah signal. Jadi itu saja insyaallah hari ini. Jadi apa yang paling penting sekiranya benda ini memberi manfaat, mohon untuk subscribe, like ataupun share. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.